arendust, investeerimiskohti, vastu on huvi vähenenud ja samal ikka üürikohti, aga nemad said esimesena kõige suurem löögi, aga nüüd on näha, et kõrgoaeg on algamas, turism hakkab vaikselt taastuma ja me näeme seda, et paremates kohtades, mida me näeme, hinnad enam ei lange ja on no, väga heades kohtades likviidne vara ja mida on turul väga vähe pakkuda. Nagu Kristel Janno rääkis, et Noblessneris üks 4000 korter pakkumised, et nende puhul küll ei saa täheldada, et kuskil on toimunud hinna langus. Ja sama on ka Tartus ma kuulsin, et sellised head korterid lähevad kriisijärgselt hindadega ja ka investeerimiskohtide vastu hakkab huvi vaikselt suurenema, et vaatakse juba ka ühe-kahe toalisi majades. See üürituru tulevik sõltub väga palju teguritest. Esiteks see, et kuidas üldse kolmandast riikest inimesed saad liikuma, kas ja kuidas see välisüliõppeste tulek tuleb, see on näha, et ülikoolid kehtestavad erinevad piirangud, näiteks TTÜ üldse ei võta kolmandast riikidest, siis ülikoolid ei tea ka, et kas nad peavad inimesi testima, et keda testida, et täiesti selline pealt oleka. Ja sõltu on väga ebaselge ka, et kui palju inimesed tulevad, näiteks nüüd tuli uudse, et Tartu ülikoolil pole ruumi välisüliõppeste jaoks, et ühika toad on täis. Et seda uudis ütleb seinast seina.